Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта интервью. Эпир паян Тутарстанри Элкел районӗнчи Сиктерме ялӗнчен эфира тухатпӑр. Кӑларӑм хӑни Иван Казанков. Тӗрӗссипе каласан, эпир пултарулӑх ушкӑнӗпе паян кунта хамӑр хӑнара. Тавах сире, Иван Иванович, пире ҫакӑн пек ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн. Эпир кӗтесен любой хӑнана кӗтсе илепӗр ҫапла. Тараватлӑ пулса. Иван Иванович, эсир ҫӗршывӗпех паллӑ, хисеплӗ ҫын шутланатӑр. 1999 2003 ҫулсенче Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ, ҫав вӑхӑтрах питӗ-питӗ нумай ҫул хушши Хусангаевское хуҫалӑха ертсе пыратӑр. Ку тӑрӑхра вӑл хуҫалӑха пӗлмен ҫын ҫуккӑ, ҫапла вӗт? Ҫапла, наверное, халь пӗтӗмӗ пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Хуҫалӑх ячӗ вӑл ахальтен мар Хусанкай ячӗпе ҫыхӑннӑ, ҫапла вӗт? Вӑл та ҫак ялтан ҫуралса ӳснӗ эсир, ентешсем пулатӑр. Эсир ӑна астӑватӑр-и, Петр Петровича? Хусанкай вӑл ман асаттен иккӗмӗш сыпӑкри шӑллӗ. Асатте сывӑ чухне Хусанкай килетчӗ хӑйӗн юлташӗсемпе асатте патне. Асатте вилсен пирӗн пата киле пуҫларӗ пирӗн атте сывӑ чухне. Эп ӑна пӗлеп, вӑл халӑхпа пӗрле хӑйне пысӑка нихҫан та хуман, халӑх ӑна юратса кӗтсе илетчӗ. Хӗт хӑҫан та кӗтсе тӑратчӗ, если вӑл килменнине пӗлсен. Чӑваш халӑхӗн сумлӑран та сумлӑ поэчӗ ҫуралнӑранпа кӗҫех кӑрлачӑн 22-мӗшӗнче 115 ҫул ҫитет. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Вӗсем ман аннепе пӗр ҫулхисем. Ман анне ҫуралнӑ 17-мӗшӗнче, Хусанкай 22-мӗшӗнче. Вӗсем пӗр класра вӗреннӗ. Хусанкай шухӑ ача пулнӑ, пултаруллӑ ҫын. Вӑл хӗтӗрсе шухӑрах пулать. Яла вӑл нихҫан та манман, хӗтӗрсян килсе каятчӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн аманнӑ хыҫҫӑн тоже пӗр ҫул ялта пурӑнса ирттерчӗ. Ун хыҫҫӑн вара карӗ те урӑх Только хӑнана килетчӗ, урӑх пурӑнман ялта. Амӑшӗ пурӑнатчӗ хыҫалти касра. Эпир аппапа ӑна постоянно мунчана илсе ҫӳреттӗмӗр. Уже ватӑ карчӑкчӗ. Вот кайран вара амӑшне те илсе кайрӗ Шупашкара. Ун амӑшсӑр пуҫне все равно вӑл килсе каять яла, яла курма, ял ҫыннисемпе калаҫма. Апла пулсассӑн мухтавлӑ ентешӗн юбилейлӑ ҫулталӑкӗ ҫак Сиктӗрме халӑхӗшӗн мӗнле ырӑ ӗҫсемпе асра юлӗ-ши кӑҫал? Сиктӗрме халӑхӗ хӗтӗрсян ӑна астӑвать. Даже вот СПК турӑмӑр ун ячӗпе. Ятне эпир ҫӗртместпӗр. Халь вӑл Татарстанра хуҫалӑхӗ чи аванни пулать, наверное, скоро. Каждый ҫул мӗн те пулса ҫӗнӗ япала тӑватпӑр. Кӑҫал пирӗн ялта пулмалла уяв. Ол пулать, конечно, пӗтӗм Российӑран килмелле. Чӑваш халӑхӗ, эпир вырӑссенчен те пӑрӑнмапӑр, тутарсенчен те унта пӗтӗм халӑх пуҫтарӑнать. Халӗ хатӗрленетпӗр ҫав уява ирттерме. Ҫӗнӗ япаласем тӑватпӑр, пӗвесем тӑватпӑр, пӳртсем лартатпӑр. Хӗлле те чарӑнмасӑр ӗҫлетпӗр. Уяв лапамӗ мӗн пысӑкӑш пулать? Эпир малтан пултӑмӑр Аксубай ура, куртӑмӑрсен 13 гектара яхӑн, пирӗн, наверное, 20 гектара яхӑн пулать. Пирӗн кунта халӑхсем уже хамӑр чӑваш ялӗнче, вӗсене Аксубай мӗнле пулсан та целый район тӑвать. А эпир чӑваш халӑхӗ хамӑр тӑвасшӑн. Пирӗн халӑх вӑл ташлама, юрлама пит ӑста. Вот эп Патӑрьел ялӗнче пултӑм. И вот вӗсем унта уже килме кунта уяв юррисене юрласа кӑтартрӗҫ. Эп тӗлӗнсех карӑм мӗнле юрлаҫҫӗ пит аван. Эп унта пӑхма карӑм. Пирӗн кунта эпир тӑвасшӑн пиртен аякра мар Сӑвар хули пулнӑ. Чӑвашсен предокӗсем. Унта Чигашево ҫав вырӑнсене кайса пӑхрӑмӑр. Унта вӗсен тоже исторический апӑр-тӗпӗрсем пур. Хӑйсен ытлашши музейсенче мӗн пур икӗ раз ҫавсене тоже пире парасшӑн. Эпир ҫӗнӗрен пуҫтаратпӑр. Ытлашши нимӗн те пулмасть. Эпир исторически тӗрӗс тӑвасшӑн. Хитрелетсе мар, а именно мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех. Ҫав пирки ҫил арманӗсем пӑхма карӑмӑр, шыв арманӗсем. Вӗсем ҫӑкӑр ҫимесӗр халӑх пурӑнаймасть. Пурнӑҫ никӗсӗ ҫӑкӑр. Ҫӗнӗ Сӑвар, Сӑвар-Пӑлхар историйӗпе паллаштаракан комплекс пулать. Ҫапла ведь? Мӗн пысӑкӑш пулать вӑл? Мӗн чуль лаптӑк йышӑнать? Мӗнсем тата унта пулаҫҫӗ? Ҫав лаптӑк эпир унччен шухӑшламан ӑна тума. Ак ҫак уявпа пуҫланса карӗ. Мӗнле чӑваш пурнӑҫне кӑтартма. Сӑвар пирӗнтен аякра мар, 15-18 ҫухрӑм теҫҫӗ. Халь те пирӗн Кузнечиха ятлӑ ял пур вырӑс ялӗ. Ӑна Сӑвар теҫҫӗ чӑвашсем. Ҫав ял Сӑвар ҫумӗнче тӑрать. И эпир тӑвасшӑн ҫавӑнта ӗлӗк мӗн пулнӑ, унта раскопкӑсем пулнӑ, ҫав пӗтӗм япаласене тӑвасшӑн. Пирвайхи мӗн пулнӑ? Ҫӑратнӑ, значит, суха пуҫсем, пӗтӗмӗ акмалли апӑр-тӗпӗрсем пӗтӗмӗ кирлӗ. Вӗсене тӑватпӑр. Унтан ҫӑкӑр тума армансем кирлӗ, вӗсене тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне пӗтӗм ӗҫ все-таки ҫаваран пуҫласа ҫурласем тимӗрҫӗре тунӑ, тимӗрҫӗсем тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне ул вӑхӑтра постоянно вӑрҫӑсем пулнӑ. То пӗри тапӑнса килет, то тепри тапӑнса килет. Вӗсене хирӗҫ тӑмалла, вӗсем хӗҫсем, ну хӗҫ-пӑшалсем тунӑ тейӗпӗр. Унсӑр пуҫне ҫар тумӗсем тунӑ. Вӗсем никама та парӑнса тӑман. И тӑхӑнмалли япаласене обязательно тунӑ. Чи малтан урасене тӑхӑнма тирсенчен сӑран атӑсем тунӑ. И кӗрек тӑлӑпсем тунӑ. Унсӑр пуҫне йӗтӗн акнӑ, йӗтӗнтен пирсем ҫӗленӗ, тӗртнӗ. Вӗсен хӑйсен станокӗсем, ытти апӑр-тӗпӗрсем мӗн кирле мӗн тӑваҫҫӗ, сӗтел-пукан мастерскойӗсем пулнӑ. Вӗсен ӗлӗкхи вӑхӑтра врачсем отдельно пулман, ҫавӑнпа вӗсен хӑйсен сиплекен ҫыннисем пулнӑ. Вӗсем курӑксемпе пӗр-пӗрне тӳрлетнӗ, хуртсем ӗрчетнӗ, пыл хурчӗсене вӗсемпе вӗсем тӳрлетме пултарнӑ. Вӗсене тоже тӑватпӑр. Ну, ӗлӗк-авалтанах халӑх кама та пулса шаннӑ. Чӑвашсен Турӑ пулнӑ. Ӑна халичченех эпир Турӑ тетпӗр. Православный пулнӑ-и, пулман-и унта, тӗне кӗнӗ-и, кӗмен-и, чӑвашсем эпир Турӑ тетпӗр. И халь те если чиркӗве каятпӑр пулсан та, калатпӑр эпир кӗл тума каятпӑр. Пулать ҫапла ӗлӗк-авалтанах унта вӗсем ҫунтарса ҫавӑнта кӗл пуличчен Турра ну, в общем, кӗл тунӑ. Апла пулсан ҫунтарса кӗл тӑваҫҫӗ. Ҫав кӗл вӑл кӗл туни пулать ҫапла-и? Ҫав кӗл тунӑ вӑхӑтра халӑх ыйтнӑ Турран хӑйӗн ыйтӑвӗсене. Эп ҫапла ӑнланап ӑна. Крепоҫӗ улт-ҫичӗ гектар пулать. Ҫавӑнпа пӗрле ун патӗнче пулакан япалисемпе вӑл пӗр 10 гектарсем те пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вырнаҫтарма палӑртнӑ япаласем крепоҫра кӑна мар, хулаш тетпӗр ӗнтӗ, хулаш тулашӗпе те пулать ҫапла-и? Хулаш тулашӗнсӗр пулмасть унта. Обязательно хулаш тулашӗнче пулать. Вот вӗсем выльӑх тытнӑ, ӗнесене тытнӑна эпир ӑна кӑтартмалла. Ӑна каллех крепоҫра тытаймастӑн. Лашасем пулнӑ, лашасене кӑтартмалла, вӗсем тоже сурӑхсем пулнӑ, вӗсем выльӑхсӑр пурӑнман вӗт. Даже вӗсем тунӑ шӑрттан. Халӑх пӗлнӗ, епле ашас упраса хӑварма. И ҫавӑнпа ӑнасем кӑмакана лартса пӗҫернӗ, типӗтнӗ и ҫиме пултарнӑ уйӑхӗпех ӑна. Апла пулсассӑн чӑвашсен авалхи сӑвар-пӑлхар вӑхӑтӗнчи вӑл саккӑрмӗш тӑххӑрмӗш ӗмӗртенех пуҫланать-и исламчченхи ҫапла вӗт? Ҫапла ҫав. Пирӗн халӑх пурӑнма тӑрӑшнӑ, ҫавӑнпа вӑл ҫак япаласене тума тоже вӗреннӗ. Чӑвашсем чи ӗлӗкхи халӑх. Ӗлӗкренпе вӗсем Месопотаминченех вӗсен йӗрӗ юлать. Пӗр енӗ Азербайджан, Дагестан урлӑ, Каҫпи тинӗсӗ урлӑ килнӗ Атӑл ҫине. Тепри енченӗсем Алтай енех куҫса кайса ҫав енчен ҫаврӑнса все равно килнӗ хуласем тунӑ. Сӑвар, Пӳлер, Болгар, Самара, Кременчуг кунта халӑх хулисем нумайсем вырӑн пулнӑ. Но ҫак пысӑк хуласем Пӳлере калаҫҫӗ хӑйӗн пысӑкӑшӗпе иккӗмӗш хула пулнӑ пӗтӗм Европӑра Константинополь хыҫҫӑн. Пирӗн Сӑвар вӑл, наверное, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӳлер, Болгар и Сӑвар ҫапла пулнӑ. Эпир никамран та хушӑ мар, ӗҫлеме те пултаратпӑр, шухӑшлама та пултаратпӑр. Пирӗн ученӑйсем те пур, ӗҫ паттӑрӗсем те пур, пӗтӗмӗ пур пирӗн. Ман цель, тӗллев кӑтартасси чӑваш халӑхӗ начар мар. Хамра пысӑк хумапӑр эпир, но ҫынсенчен кая юлса пымапӑр. Сиктерме ялӗнче уяв ирттермелли лапам пулать тата тума пуҫлатӑр ҫӗнӗ Сӑвар центрӗ. Питӗ хӑватлӑ комплекс шутланать вара вӑл пирӗн халӑхшӑн. Ну, если ку япалана туса пӗтеретпӗр, конечно, пӗтӗм чӑвашшӑн вӑл питӗ пысӑк япала пулать. И эпир ваттисене манман, ӗлӗкхи ҫынсене вӗсене сума суса эпир халь те пурӑнатпӑр. Мӗншӗн Кивӗ Сӑвар вырӑнӗнчех тӑвас темерӗр? Мӗншӗн ҫак ял ҫумӗнче тӑватӑр? Кивӗ Сӑвар вӑхӑтӗнче вӑрҫӑ унта тутар-монголсем килсе тапӑнсан вӑйлӑ ҫапӑҫу пулнӑ. Унта тутарӗсен те шӑмми-шаккисем, монголсен те, пирӗн Сӑвар ҫыннисен те пӗтӗмӗ ҫавӑнта ҫав сине ҫӗнӗ ҫӗртен ҫӗнӗрен шӑмми-шаккисене чавса илме ну, чӗре пымасть. А кунта ҫӗнӗ ҫӗртен лартатпӑр, таса вырӑна асӑнатпӑр ҫав сӑвар ҫыннисенех. Эп шухӑшлап, ку тӗрӗсрех пулать. Крепость тӑвас ӗҫ пуҫланнӑ халь ҫапла вӗт. Никӗсне чаваҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах кирпӗчӗсене те ҫапма пуҫланӑ. Ниме пӑхмасӑр хӗллех ӗҫ пырать сирӗн ҫапла вӗт. Если эпир халь тумапӑр, хӗлле тумапӑр, эпир ҫула туса ӗлкӗреймепӗр. Ҫула пӗтӗм ӗҫ ял хуҫалӑхӗнче пуҫланать. Акмалла, ӳстермелле тыррине, унтан ҫулмалла, утӑ тумалла, тыррине пуҫтармалла. Хӑҫан туса ӗлкӗрен? Апла пулсассӑн ҫак Сӑвар-Пӑлхар центрне те эсир хуҫалӑх вӑйӗпе тӑватӑр. Пока тӑватпӑр хуҫалӑх вӑйӗпе, но программӑна кӗрсен государство тоже пулӑшма пултарать. Ҫавӑнпа проектсене тӑватпӑр, патшалӑх Думине каятпӑр, Тутарстан президенчӗпе тӗл пулатпӑр. Вӗсем пулӑшма пултараҫҫӗ пире. Пире пирвайхи кирлӗ пӗтӗм енчен ҫул пирӗн яла килчӗр, асфальтированный, чтобы халӑх куртӑр мӗнне, мӗнле ҫулсем тутарсем тытса тӑраҫҫӗ. Кӑна эпир хамӑр вӑйпа тӑваймапӑр пӗтӗм енне ҫул. Но кӑтартмалла хозяйство вӑйне. Ҫӗнӗ комбайнсем только сразу 50 штук кӑтартма тӑратпӑр. 50 К-700, унта сеялкӑсем, ягуарсем, ну, ҫилос тумалли япаласем. КАМАЗсем пирӗн 69. Эпир вӗсене ҫурт лартма пултаратпӑр ҫул ҫине, чтобы курччӑр халӑх мӗнле вӑйлӑ хозяйство Хусанкайское иккенне. Ун пек вӑйлӑ хуҫалӑх стадо та пур. 53 пин гектар пашни. Хусанкаевский хуҫалӑх вӑл тӗрлӗ районта вырнаҫнӑ, ҫапла вӗт-ха. Миҫе пуҫ выльӑх, мӗнле выльӑхсем пур? Каласа параятӑр? Пирӗн каласа паратпӑр. Кунта так 12 пин пуҫ, Хусанкаевскинче ӗне выльӑх 12 пин пуҫ. Ун шутра 6 пин пуҫ ӗне сӑваканнисем, 3 пин пуҫ аш ӗнисем, герефордсем, абердин-ангуссем. Ну, ытти шлейф теҫҫӗ вӗт ҫавӑн пек пӑрӑвӗсем. Пӗтӗмӗ 12 пин пуҫ. Ӑна эпир малтан тытасшӑн марччӗ, но халӑха ӗҫ пултӑр тесе ҫавӑнпа выльӑх ӗрчетме пуҫларӑмӑр. Хуҫалӑх аталанса пыни ял улшӑнӑвӗнче те сисӗнет вӗт халӗ. Мӗн чухлӗ ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленчӗҫ сирӗн ялта? Малтан мӗнлерехчӗ ял? 2000-мӗш ҫулта ман пата пычӗҫ малтан ҫак ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ, унтан пычӗҫ район пуҫлӑхӗ. Вот вӗсем ӑна ҫапла ыйту лартрӗҫ. Эс ху пурӑнан, ялы пӗтсе каять, унта уже ҫынсем куҫса каяҫҫӗ урӑх вырӑна, шыраҫҫӗ аван вырӑн. Ҫавӑнпа мӗнле те пулса пулӑшма пултаратӑр-и тесе. Ну, килсе калаҫрӑмӑр. Яла эп анне патне ун чухне анне сывӑ. Аннене саккӑрмӗш мартпа саламлама килнӗччӗ. Мана халӑх клубӗнче кӗтсе тӑрать. Эп мӗн пулнӑ-ши теп. Ну, чарӑнтам, ытап мӗн пулнӑ. А сана кӗтетпӗр теҫ. Айта клуба калаҫатпӑр. Ну вара клуба кӗтӗмӗр те. Вот вӗсем калаҫҫӗ, давай колхоз организовать и совхозы, но давай пулӑш пире организовать тума и малалла пире ӑнлантарса пар, мӗнле пурӑнмалла. Вара майӗпен-майӗпен ҫӗкленчӗҫ ял ҫыннисем, кӳршӗ ялсем. Вара пирӗн пата киле пуҫларӗҫ, ыта пуҫларӗҫ. Пурӑнма май ҫук, шӑрпӑк илме укҫа ҫук, давай ил хӑвӑн патна, пӗрле пурӑнатпӑр та пӗрле ӗҫлетпӗр. Вот ҫапла пуҫланса карӗ ку хозяйство. Пӗтнӗ ялтан калаҫҫӗ, если колхоз туман пулнӑ пулсан, халиччен ял пӗтетчӗ ӗнтӗ тесе ҫапла калаҫҫӗ. Халӗ ҫуртсем лартаҫҫӗ, ҫӗнӗ школсем лартрӗҫ. Школсем пӗчӗккеленсе юлчӗҫ, ачасем нумай ҫуралаҫҫӗ, ҫамрӑк ачасем. Ҫамрӑксем юлаҫҫӗ ялта. 34 ҫул, вӑтам ҫул ҫынсен кунта колхозра ӗҫлекенни. Халь ӗнтӗ совхоз тепӗр. Татарстан каллех раз шкул вырӑнӗсем ҫитмеҫҫӗ, тепӗр школ лартасшӑн. Ну, садик уже лартса пачӗҫ. Садик тулсах пырать. И школне тоже лартсан шухӑшлатӑп, каллех тулсах пырать. Пирӗн ӗҫ вырӑнӗсем тусах пыратпӑр. Эпир кунта уже ӗне пуҫӗсӗр пуҫне сыр завод пур, кӗрпе авӑртакан цех пур, ҫӑнӑх тӑвакан цех пур, тип ҫу тӑвакан цех пур. Вот халь недавно август уйӑхӗнче пуҫласа халиччен лартрӑмӑр завод керамблоков. Суткинче 5000 штук кӑлармалла. Вӑл уже ӗҫлет. Кирпӗч ҫапатпӑр, ҫав ҫӗнӗ сӑвар валли. Тӗлӗнмелле. Эп ҫак интервью умӗн сирӗн ял халӑхӗпе те калаҫса куртӑм. Чӑнах та тӗлӗнеҫҫӗ. Ку тӑрӑхра ача ытларах ҫуралать, вилекенсем сахал тет. Шкулта вырӑн ҫитмест ҫӗнӗ шкул тӑваҫҫӗ. Тата ял пуҫӗнче ҫӗнӗ ял пек икӗ урам ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Вӑл пӗтӗмпех колхозра ӗҫлекен ҫынсене валли ҫуртсем тӑватӑр-и? Если ҫын пурӑнать ялта, сада пулса ӗҫлемелле, тем пирӗн колхозра ӗҫлеҫ. Пӗтӗмпех вӗсене валли ҫуртсем лартатӑр. Ҫуртсем лартатпӑр. Ҫуртсем пӗр пушӑ ҫурт та унта ҫук. Пӗтӗмӗнче пурӑнаҫҫӗ. И мӗн чухлӗ лартса ӗлкӗретпӗр, ҫавӑн чухлӗ ҫавӑнтах килеҫҫӗ. Иван Иванович, чӑнах та итлетӗп те сире, тӗлӗнсе каймалла. Эпӗ хальччен те илтнӗ сирӗн пирки. Пирӗн Чӑваш Республикинче ветерансен союзӗсем, ыттисем калаҫҫӗ, вӗсем килсе ҫӳренӗ, курнӑ сирӗн патӑра. Эсир мӗнле вӗсене кӗтсе илнине, ӑсатнине каласа параҫ ӗмӗрлӗх пуҫӗсенче манӑҫми ҫырӑнса юлнӑ вӑрҫӑ ветеранӗсем сирӗн пирки мана каласа панине аса илетӗп халь. Ҫавӑнпа та эсир хӑвӑр ял халӑхӗшӗн кӑна мар, мӗнпур чӑвашсемшӗн сӑваплӑ ӗҫсем туса пыратӑр. Мӗн хистет сире ҫапла пулмашкӑн, калӑр-ха? Ҫак ял-и, ҫак вырӑн-и? Эп вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫуралнӑ. 25-мӗш мартра атте вӑрҫӑран килнӗ аманса. Ҫав Атте килнӗ кун эп ҫуралнӑ. 42-мӗш ҫулта? 42-мӗш ҫулта. Вӑл вӑхӑтра нимӗҫсем пире ҫӗмӗрнӗ-ха ӗнтӗ. Калать, эп, наверное, ҫӗнӗрен вӑрҫӑран таврӑнаймӑп. Иван вырӑнне Иван юлтӑр тесе вот ҫапла Иван пулнӑ. Вӑл каять. Кунта эпир пилӗк ача аннен. Ул вӑхӑтра трудоденсем ҫыраҫҫӗ. Йывӑр пурӑнма пулчӗ. 47-мӗш ҫулта выҫӑ эпӗ, аппа ман Нина ятлӑччӗ, вӑл Вася ятлӑ тете пурччӗ. Виҫсӗмӗре больницӑра только выҫӑран хӑтарса хӑварчӗҫ. Ҫав йывӑрлӑхсене курнӑ ҫын халӑхпа урӑхла эп мӗнле пулӑп? Эп хама лартап халӑх вырӑнне. Ҫӗрӗне паранкӑ крахмалӗсен ҫисе ӳснӗ ҫын мӗнле халӑх патне относиться тумал. Эп хӗттехҫан ҫавна пуҫра тытап, халӑх патне хӗттехҫан ҫавӑн пек относиться тӑвап. Иван Иванович, Чӑваш Енре кӑҫал паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Сире те ҫирӗппӗн ҫак йыша кӗртме пулать. Эсир хӑвӑр енчен пирӗн халӑха мӗн сунас тетӗр? Пӗтӗмӗ пирӗн ҫӗкленме шухӑшламалла. Халӗ пӗр питӗ ҫӗкленнӗ, начар пурӑнмапӑр, но ҫавӑнпа ҫырлахмалла мар, малалла аталанмалла, чарӑнса тӑрас мар, малаллах туртӑнмалла пултӑр. Тавах сире, Иван Иванович, паян пире хапӑл туса кӗтсе илнӗшӗн, хӑвӑрпа, хӑвӑрӑн хуҫалӑхпа тӗплӗн паллаштарнӑшӑн. Малашне те сире ҫитӗнӳ сунатӑп. Тӑван халӑхшӑн яланах ырӑ ӗҫсем тумашкӑн вӑй пултӑр сирӗн. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр.